היום יום י ט אלול. נאכן דערמאנען די שיעורים פונעם טאג זאגט דער רבי, רבינו הזקן זייענדיג נאך אין וויטעפסק, די אלטע רבי ווען ער איז נאך געווען אין וויטעפסק, ס'איז געווען אין די תקופה נאך זיין חתונה ווען ער איז געווען ביים שווער אין וויטעפסק, האט אמאל געזאגט א תורה אויפן פסוק אתם ניצבים וגומר. אין יענע צייטן געדענקט מען דאך פון א פריעריגע מאל אין היום יום האבן מיר געלערנט אז אין די ערשטע יארן פלעגט די אלטע רבי זאגן קורצע תורות, און אוודאי נאך גאר אין אנפאנג נאך אין וויטעפסק האט די אלטע רבי דעמאלטס געזאגט א תורה אויפן פסוק אתם ניצבים און האט געטייטשט מחוטב עציך לשון עצה. די פשוט'ע טייטש איז די האלץ האקער. עציך איז האלץ, אבער עציך איז אויך פון די ווארט עצה. און חוטב עציך האט די אלטע רבי געטייטשט מען דארף אויסהאקן די עצה, וואס דאס מיינט די מחשבה, אויסהאקן די אלע מחשבות, מען דארף אויסהאקן די רבות מחשבות בלב איש, דאס איז איין זאך, דערנאך שואב מימיך, וואסער שעפער, איז האט דער אלטער רבי געטייטשט מען דארף אויסשעפן די מים וואס מצמיחים כל מיני תענוג, אויסשעפן די מים וואס ברענגט די אלע תענוג, תענוג עולם הזה. דער פריערדיגער רבי ברענגט דעם ווארט אין א שיחה. ברענגט ער דעם ווארט פון אלטן רעבן, און ער טייטשט עס אויס אז די ווארט איז אז מען רעדט דא צו די ראשיכם שבטיכם, די פסוק הייבט דאך אן אתם נצחים אתם נצבים היום כלכם לפני ה' ראשיכם שבטיכם, זאגט מען יעצט אז אפילו די ראשיכם שבטיכם וואס זענען בכללות אין א גרויסע מדריגה, דארף מען אויך האבן עבודה בפועל, די פשוט'ע עבודה, און די פשוט'ע עבודה איז אז מען דארף ארויסנעמען די רבות מחשבות בלב איש, און מען דארף ארויסנעמען די מים וואס איז מצמיחים כל מיני תענוג. על כל פנים, וואס דאס מיינט פאר ראשיכם שבטיכם, איז פארשטייט מען דאך אז מען רעדט פון אמת'ע ראשיכם שבטיכם, וואס די תורה רופט אן ראשיכם. און וואס ביי זיי מיינט עס, איז ביי זיי מיינט עס אויף זייער אופן, לפי ערכם, ווי דער רבי זאגט אין א בריוו אז מחשבות זרות מיינט פאר יעדן איינעם לויט זיין מדריגה, פאר אים איז דאס א מדריגה, פאר ראשיכם שבטיכם איז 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 אן אנדערע לעוועל פון מחשבות זרות, אפילו א מחשבה וואס ביי א פשוט'ן איד קען זיין א גוטע מחשבה, איז ביי איינער פון ראשיכם איז יענע מחשבה א מחשבה זרה, דארף ער עס אויך אויסהאקן. אבער אז מען רעדט שוין פון דעם ענין פון מחשבות און פון מחשבות זרות, איז כדאי צו דערמאנען אז ס'איז דא פשוט הונדערטער בריוון פון רעבן, הונדערטער בלי גוזמא, בפועל ממש הונדערטער בריוו איבער אלע חלקים פון אגרות קודש, ווי אידן, אסאך מאל בחורים, נישט אלעמאל זעט מען צו ס'איז א בחור צו א אינגערמאן, אבער אמאל זעט מען קלאר אז ס'איז א בחור ווען דער רבי זאגט אים זיין הוראות בקשר צו די הנהלה, און אינגעלייט און אפילו עלטערע, איז דער רבי געבט עצות, אזוי ווי אין רבינ'ס בריוו איז דאך דא עצות אויף אלע סארט זאכן, איז מחשבות זרות איז דאס א זאך וואס דער רבי רעדט זייער שטארק. און ס'דא קביעות'דיגע זאכן וואס דער רבי זאגט זייער שטארק פשוט פראקטישע עצות וועגן דעם, מיר ליינען דא א געוויסע בריוו דאס איז אין אגרות קודש חלק י ג, א בריוו אין חודש אייר, און דער רבי שרייבט, ליינען נאר איין קטע, אופן הגירוש דמחשבה בלתי רצויה היא, די אופן ווי צו פארטרייבן א מחשבה בלתי רצויה איז דאס על ידי הלבשת כח המחשבה במחשבה רצויה, אז מען האט א מחשבה בלתי רצויה זאל מען זיך גלייך אריינלייגן אין א מחשבה רצויה, א פאסיגע מחשבה. וואס דאס איז אפילו ווען ס'איז נישט תורה, נאר אז ער גייט אוועק פון די נישט גוטע מחשבה צו א מחשבה וואס איז יא בסדר. זאגט אבער דער רבי מה טוב במחשבת אור דתורה אור, אז ער זאל פארטרייבן די מחשבה בלתי רצויה, נישט אז ער פייט מיט די מחשבה. די עצה, הייב גלייך אן טראכטן פון עפעס א שטיקל א משנה, אדער אן ענין אין תורה. און דאס זאגט דער רבי שאפילו מעט אור דוחה הרבה חושך. מעט אור איז דוחה הרבה חושך. ווי דער רבי שרייבט אויף א צווייט פלאץ דעם לשון, אפילו מעט אור דוחה הרבה חושך, איז דאך אוודאי אז הרבה אור איז דוחה הרבה חושך. צריך להיות, דער רבי איז אויך זייער מדגיש אין אסאך בריוו וועגן גיין אין מקווה, ואמירת תהילים לאחר התפילה בכל בוקר. א סגולה פאר פארטרייבן מחשבות בלתי רצויות איז אמירת תהילים נאכן דאווענען יעדן אינדערפרי. נאך א זאך וואס דער רבי רעדט אסאך, קביעות עתים לימוד במאור שבתורה, זוהי די פנימיות התורה. צו קובע עתים זיין א שיעור אין חסידות איז אויך א סגולה. נאך זאגט דער רבי ווייטער נתינה לצדקה עשר פרוטות בכל יום חול קודם תפילת הבוקר, געבן יעדן טאג פארן דאווענען צדקה. דאס הייסט בנוסף אויף דעם אז דאס איז אלעס א סדר וואס א איד טוט, מען זאגט תהילים נאכן דאווענען, מען געבט צדקה פארן דאווענען, די אלע זאכן איז דאך, און מען גייט אין מקווה פארן דאווענען, דאס איז אלעס כאילו א רוטין, א סדר מסודר. זאגט אבער דער רבי דא בפרטיות די זאכן אלס א סגולה צו פארטרייבן מחשבות זרות. און דערנאך ענדיגט דער רבי מיט א זאך וואס איז דא אין עטליכע פלעצער, אז דער רבי זאגט א סגולה והשתדלות בהשפעה על הזולת, מען זאל משתדל זיין צו האבן השפעה אויף א צווייטן, ובפרט על הנוער, אויף די יונגווארג, לקרבו לתורה ומצוותיה ולמאור שבתורה, מקרב זיין די יונגווארג צו תורה און מצוות, און צו מאור שבתורה וואס דאס האט מען דאך גערעדט פריער צו פנימיות התורה, שעל ידי כל זה זוכים לסייעתא דשמיא ולהצלחה בעניני תורה ומצוה של עצמו. דאס וועט ער זוכה זיין אליין צו האבן הצלחה אין זיין אייגענע תורה און מצוות. און דאס איז איין זאך. דערנאך איז דא פאר א צווייטן בריוו, און און כאטשיג ס'איז דא הונדערט אין בריוו, איז די צוויי בריוו איז דא צוויי אנדערע מהלכים, וואס שפעטער זענען ביידע מהלכים צוווארפן איבעראל. סאו ביז אהער האט מען געזען וואס מ'האט די עצות וואס דער רבי האט געשריבן אין פריעריגן בריוו. דאס איז א בריוו אויך אין חלק י"ג אויך אין חודש אייר אביסל ווייטער. און דער רבי זאגט אזוי, ובמה, ווייטער ליינען פון אינעווייניג. ובמה שכתוב אודות ענין דמחשבות זרות, הנה צריך לבדוק את התפילין שלו. ערשטע זאך זאגט דער רבי, ער זאל בודק זיין די תפילין. דערנאך, וכן שיהיו חקוקים בזכרונו איזה פרקים משניות ואיזה פרקים תניא. א מענטש זאל האבן חקוק אין זיין זיכרון אפאר פרקים משניות אפאר פרקים תניא. דער זאך פון לערנען משניות האבן פרקים משניות און פרקים תניא חקוקים בזכרונו זאגט דער רבי זייער אסאך אין אסאך פלעצער און דא זאגט דער רבי ווייטער ומזמן לזמן יעבור עליהם ער זאל עס איבערחזר'ן מזמן לזמן בכדי לא לשכחם נישט צו פארגעסן. וכן אשר בכל עת מצוא הנה יתפלל וילמד מתוך הספר, ווען נאר ער קען זאל ער דאווענען און לערנען מתוך הספר, דווקא פון אינעווייניג. אבער דערנאך זאגט דער רבי, אבל העצה העיקרית היא, די עיקר די עיקרדיגע עצה איז, שבכל עת שמרגישין במחשבה זרה, אז ווען נאר מ'איז מרגיש א מחשבה זרה, יסלקה אזוי ווי מ'האט געלערנט אין פריערדיגן בריוו, יסלקה וידחנה על ידי מחשבה טובה, זאל עס אוועקשטופן דורך א גוטע מחשבה. דערנאך זאגט דער רבי נאכאמאל, ענדיגט דער רבי מיט דעם מענטש צו וועם ער שרייבט דעם בריוו, אז ובפרט, אזוי ווי מ'האט געזען אין פריערדיגן בריוו, ובפרט אשר משתדל בקירוב לבן של בני ישראל לאבינו שבשמים בכל מקום שהשפעתו מגעת, אז בפרט אז ער איז זיך משתדל און ער איז מקרב אידן ווי נאר ער קען אנקומען, עט דאס אליין זיין פאר אים א ברכה אז ער זאל אליין מצליח זיין.